Puilano khajani mare kiching songno hambai ma yapharo. Tamni hwnba norok ano amoswk khe support khai tongmani bagwi. Hwnkhe tini norokni bagwi belai kheno nangkukmani video tubui phaikha. Hwnkhe norok o video no puilani simi paithak jora naitongdi eba khwnaitongdi. Phaidi hwnkhe chwng bisi leraui khwnai lailai siwano. Aswk ta kap sidi, aswk dukho ta nang sidi. Bole nono hamjakya wngwi se yakarwi kwlangwi thang paikha. Nwngle bono se wa wansugwi muitu kha khaiwi salbrumno boni bagwi kabo. Salbrumno boni bagwi mokol mwktwrwi khiklaio. Tomungno bo nono hamjago hwnkhe, tomungno norokni hamjakma kubui hwnkhe norok tei waisa malai phirano. Aswk dukho ta nang sidi, aswk ta kap sidi, jengmani wngkha o kokrokno pogwi thang sidi, o kokrokno muitu ta kha sidi. Bo yakarwi kwlang phano bono aswk ta wansuk sidi. Tomungno norokni hamjakma kubui hwnkhe norok tei waisa malai phirano. O swngcharo ba naithok ba kwbangmano tong bwle, bo simi ya le naithok ba. Naithok ba kwbangmano tongo o swngcharo. Jengmani wngkha o kokrokno aswk ta wansuk sidi, aswk chinta ta kha sidi. Hwnkhe khajani mare kiching song, norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha comment khai sadi. Hwnkhe norok salbrumno ani YouTube channel bai kwrwngwi tongnani muchungkha khe ani YouTube channel no subscribe khai rwdi, tai video no chajagwi tongkha khe ba kwbang kok no share khaina ta pokdi. Hambai.